Sile hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Baibal ca hmun khat ah kan rel ṭi hna lai. Matthai 24 45 khin rel ṭi hna sih. Cu a si caah aho cu dah zumh awk a tlakmi le a fimmi sal cu a si? Cu bantukin zumh awk a tlak i a fimmi sal cu na bawipa nih a sal hawi zohkhenhtu dingah a caan hmaan tein an rawl a petu dingah a chiahmi kha a si. A bawipa nih a tlun tikah a rian a rak ṭuan lio te ah a run thlahmi sal caah cun lunglam awk a va si dah. Cu sal cu a bawipa nih a ngeihmi thil vialte zohkhenhtu ah a chiah hrimhrim lai, tiah kan chimh hna. Sihmanhsehlaw cupa cu miṭhalo a si ahcun ka bawipa cu a ra chom rih lai lo, tiah a lung chungin a ti lai i a sal hawi kha a ṭhuat a den hna lai i zirip pawl hna he khan an ei an dingṭi lai. Cun a bawipa cu nikhatkhat cu aa rin lo caan le a hngalh lo caan ah a rak tlung lai i a bawipa nih cun a sam cikcek lai i midepde pawl umnak hmun ah khan a umter ve lai. Cuka cun a ṭap lai i a hacang aa rial lai. A pahnihnak, Khrihfabu i kan tlangtar zong kha a simi kha si. Kan hmuh ahcun hmunkhat te kan rel ṭi lai 25 hleili in voi tiang kha si te lai. Atu kan van tarmi tiang kha si te lai. Sile hmunkhat te rel ṭi hna si. Vancung pennak cu khualtlawng i aa thawhmi pa bantuk a si. Lekha a kawh hna i an thilri kha nan rak zohkhenh lai tiah a ti hna. Anmah le an thil ti khawh ning cio khan ngun tangka a pek hna. Pakhat cu 5000, pakhat cu 2000 a pek i pakhat cu 1000 a pek. Cun khualtlawn ah cun aa thawh. 5000 a hmumi sal nih khan tangka cun chaw a let zau i a dang 5000 a miak a hmuh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in 2000 a hmumi pa zong nih khan a dang 2000 a miak a hmuh ve. Sihmanhsehlaw 1000 a hmutu pa nih khan cun vawlei a cawh riangmang i a bawipa tangka kha a va thuh. Caan saupi hnuah khin an bawipa cu a rak tlung ṭhan i an tangka hmannak kong kha felfai in a tuahpi hna. 5000 a hmumi sal kha a rak lut i a dang 5000 a rung pek. Aa thawh i, Bawipa, tangka 5000 na rak ka pek. Atu cu zohhmanh, a dang 5000 zong ka rak chuahpi, tiah a ti. A bawipa nih cun sal ṭha zumh awk tlak sal na tuahmi cu a ṭha ngaingai. Tangka tlawmte na lehthelnak ah zumh awk tlak na si. Cucaah tangka tampi tawngthamtu ah kan chiah lai. Rak lut law ka lunglawmhnak hi rak i hrawm ve, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thangṭhat kan pek piak ko seh. Zaangfahnak tein pakhat pahnih hal ka van in duh hna. Inn neimi paohpaoh nan kut thlir ta hna ko zaangfahnak tein inn neimi paohpaoh sau deuh man ka thlir piak ta o inn neimi paohpaoh ah nan rak ngei viar hna hme ti o. Motor neimi te a nei lomi hna kan um sula ti ka phan ca se motor neimi paoh nan kut thlir tuah hna ko motor neimi ah nan ngei viar ti. Motor nan ngeih le inn nan ngeih le ngeih lo hi tu chun ah kan zoh tuah lai ti hi tu chin caan chim ka duh mi si. Le kan ngeihmi hi zei si timi hi tu chun ni caan ah Pathian bia in zoh tuah si ti ka duh e. Cucaah cu te cu ka van in thirter nak a si. Pakhatnak ah van langhter ka duhmi cu atu i Pathian thilri Pathian thil zohkhenhtu timi stewardship kan timi stewardship kan timi hi zeidah a sullam si ti si ahcun. Minung tampi nih definition le define an tuah cio i a sullam an leh cio. Mah cu an lehmi chungah cun pakhatnak cu stewardship timi cu zeizat si ti si ahcun mipa pakhat nih thil pakhat a ngeih. Mipa pakhat nih thil pakhat a ngeih le cu a thilri a ngeihmi vialte cu na zoh na khenh lai tiah ṭuanvo a pek i phundang sim ahcun taking care zohkhenh khi a si. Stewardship timi cu a definition ka chim si ahcun zohkhenh cun rak tawlrel cun karhter mah khakha stewardship kan timi cu si. Phundang kan chim si ahcun Pathian thilri a zohkhenhtu, Pathian thilri zeitin a tawngthamtu le a karhtertu khakha stewardship tiah kan hun timi cu a si. Kha kan fiannak ding chim ning lo Amazon rianṭuanmi lawng te nan si ko tampi kan sin hna lai mu Amazon kan fiang bik lai. Amazon ah Indy 1 2 3 4 te kan um cio le mah hika i nan rianṭuannak ah hin rianṭuantu kan um, supervisor kan um, zeidah si HR pawl nan um, cun manager nan um. Le kha Indy 1 i ummi vialte, Indy 2 i ummi vialte, company ummi vialte, nan manager te nih hin tihin kan ṭuan lai, tihin kan ṭhu kan dir lai ti vialte rianṭuan ning kong pawl vialte an in chim hna, an in cawnpiak hna i lam an in hruai hna, chet lamaw ti a phunphun in an in zohkhenh hna, an tawlrel dih. Khua zong an khan, lai zong an rel ko, lai relnak nawl an nei. Sihmanhsehlaw kan theih dingmi cu Amazon ngeitu an si lo ti kha kan theih hau. Nan company headset le maw tlang an tla tu na manager vialte a ṭuantu hi an tawlreltu an zohkhenhtu hna le headset le maw tiah manager manage vialte a tlaitu an si ko nain company ngeitu an si lo. Company ngeitu CEO cu company ngeitu cu midang a si ti kha chim ka duh. Cu company pa nih company mirum pa pi nih company cu a ngeih ko i a company ah khan manager kha a khanh hna i hi ka tangka hi nan karter lai, nan karter lai, nanmah nih tawlrel u ti hna le a pek hna le cu nih cun an tawlrel i cu manager pawl le a chung i rianṭuanmi pawl nih zeidah an i zuam ti si ahcun mirum pa tangka karhter kha si. Mirum pa a ngeitu pa CEO pa tangka karhter kha an rian si. He chitmaw ti an ṭuan le anmah thiam ning strategy a phunphun rian an ṭuan i sikan an sui, rian ṭuannak phunphun performance an tuah i an ṭuan i mirum pa a ngeitu pa tangka karhter si. Sihmanhsehlaw a ṭuanmi pa zong kha aa hlawk ve ṭhiamṭhiam. Kha manager pa chung rian ṭuanmi zong lahkhah ṭha te a pek hna i benefit ṭha ṭha a pek hna i an herhmi vialte a pek hna i company ngeitu pa nih a tangka a si nain cu a tangka lila i zei kan ti lai, khansa khun kan ti lai ti rak ke rak ei ve nak le rak te ve nak le kha vialte cu kha a rian ṭuanmi minung nih khan tlamtling tein a pek a hrawmh ve ṭhiamṭhiam ti kha van langhter ta ka duh. Cuti tiah a neitu cu manager an si lo i an CEO tu kha a si ti kha nihin ni caan i a um tuning van langhter ta ka duh. Cuti si ah Pathian bia an zoh tu a si lo. Zeizong vialte, zeizong vialte atu i kan ngeih kan timi zeizong vialte hi aho ta set dah a si timi hi Pathian bia an zoh si. Pakhatnak ah Psalm hika chung i Bible ca kan luh hlan ah chikkhat te a cung ah van pir ta ning la. Genesis a ngan pakhat kan zoh a si ahcun Genesis chung a ngan pakhat ah zeidah kan hmuh ti si ahcun Pathian nih van le vawlei le zeizong vialte hi a dihlak in Bawipa nih a ser hna ti. Cucaah cun nihin i kan umnak kan vawleipi kan timi le kan cung i nika thlapa kan timi le vawlei dang vialte, universe vialte, vawlei dang vialte kan timi le a phunphun i kan hmuh khawh lomi vialte, a ummi vialte, a zeizong vialte hi Pathian nih a sermi lawng te a si. Muihnak ceunak kan timi vialte, nihin i kan dawpmi thli vialte tiang zong hi Pathian nih a sermi lawng te a si. Thingkung saram kan timi vialte le vawlei tang i ummi zeizong vialte kan timi vialte hi a dihlak in Pathian nih a sermi lawng te a si. Pathian nih a sermi lawng te a si caah Pathian ta a si ti kha langhter ka duh. A pahnihnak ah Genesis i kan van zoh ṭhiamṭhiam ahcun zeidah a han ti ti sian atu cu minung kan ser hna lai i anmah cu kanmah mui lo in kan ser hna lai ti. Kanmah mui lo in kan ser hna lai ee. Toyota company pawl nih, Toyota company nih motor pakhat a thar an ser. Tahchunhnak ah motor pakhat a thar an ser le cu motor thar cu design ai dawh takmi cu an ser le an chuah. Sihmanhsehlaw kha Toyota tazeih brand khan. Ka dangdang company vialte pawl nih motor sertu company dang nih sernak nawl an nei lo. Zeicahtiah Toyota company nih a sermi a title phundang ka chim sian Toyota company nih anmah nih design an tuah an tuah i an sermi a si caah anmah kha a ngeitu an si. Kan nih Kawlram tu a tu kha design kan lak le phun phun kan va ser va ser le mu. A cozah ning cun mah kha a ngah hnga lo permission ṭha te lak lo hnu ahcun chuah khawh a si lo. Zeicahtiah a ngeitu kha cu company cu a si. Cu ve bantukin vawlei cung i hrinmi minung vialte hi Pathian nih zei si amah muisam lo in a kan ser i amah ta kan si timi ṭazaih bunh in Bawipa nih sermi kan si ti kha langhter ta ka duh. Cucaah Pathian nih minung a ser tikah hin amah muisam lo in a kan ser tikah hin phundang i ka chim si ahcun God ownership timi Pathian nih nanmah hi cu aho ta hmanh nan si lo kanmah mui cuang sermi nan si caah kanmah ta nan si hi ti kha Pathian nih hmelchunhnak caah kan sermi pakhat a si ti kha langhter ta ka duh ṭhanmi si. Salm 24 hi zoh hmanh u. Salm 24 dal khat ah vawlei le a chung ummi vialte vawlei le a chung i a ummi thilri vialte vawlei le a chung i a ummi minung vialte hi a ti a dihlak in Bawipa ta a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Korin kuat khat te cu Sama a chimi Korin kuat khat ah dal hra cang 20 le cang ruknak ah a nolh ṭhan i vawlei le a chung ummi vialte hi Cathiang nih a ti bantukin Bawipa ta lawngte an si tiah a kan cawnpiakmi kan hmuh. Salm 89 11 zongah a kan cawnpiak ṭhanmi cu zeitindah a ti ti si ahcun vawlei hi nangmah ta a si, na ta a si. A chung i ummi thil vialte zong hi Bawipa nangmah ta a si. Zeicahtiah nangmah nih na sermi lawngte an si i nangmah ta lawngte an si ti kha 89 Salm chungah kan hmuh. Korin kuat khat dal ruk caang 19 caang 20 ah kan hmuh khomi cu nan pum cu thiang thlarau bia kan si kha nan hngal lo maw a ti. Cun nannih cu a man in cawkmi nan si. Nannih cu zeiti nanmah ta nan si lo zeiti Pathian ta nan si. Ngai ngai takte ti lo ka pum nai ti lemang mi hmanh daw nangmah pum si lo cu Pathian nih a man in an cawkmi si. Pakhatnak ah Pathian nih an serpiakmi si. A pahnihnak ah Fapa Jesuh in an cawkmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nai uar tukmi na pum zong hi nangmah ta si lo. Catluk ka body na rong rak fit cu e tiah gym na kal in na body na van i uar tukmi te zong hi a ngai na nangmah ta si lo. Pathian ta ṭhiam ṭhiam a si ti kha ka zuam hmun ah van langhter ta ka duh mi si. Hakai a ngan pahnih a hme pariat ah nihin ni nan i oihmi sui hi hi nan i oihmi kha ai tia cio lai lo nan bu kut in nan hrukmi zong kha ai tia cio lai lo nan i oihmi sui mu nihin ni ti nan ngeihmi ngun vialte hna zong hi Bawipa ta a si ti nihin ni nan ngeihmi sui vialte zong hi aho ta si ti Pathian ta ṭhiam ṭhiam a si ti. Cucaah nihin ah kan i hrukmi, kan hmanmi, kan i chiahmi, kan thingkuang chung i kan chiahmi, kan kut kan ke kan ṭamnak sui le ngun chawva kan timi zong hi a ngaingai te ti lo ahcun a dihlak Bawipa ta a si ti. Nan chaw nan va ti, nan bank chung i nan chiahmi vialte zong a dihlak keimah ta a si ti. Nan umnak, nan inn, nan lo, nan zeizong vialte keimah ta lawng te a si ti. Kan chim hna lai Salm 50 pakhat i aw pahran hlei khat ah a chimmi cu ramlak i a tlong komi ramsa vialte zong khi keimah ta a si ti. Vancung i a zuangmi va vialte zong khi keimah ta dihlak keimah ta lawng te an si ee ti. Vawlei le a chung i ummi saram vialte a nungmi vialte tiang hmanh khi keimah ta lawng te an si ee tiah khan hika Pathian bia nih hin sawma Salm sawma a kan cawnpiak mi si. Biathlam a ngan pali Biathlam a ngan pali a hme 11 ah zeizong vialte a sertu le a ngeitu hi Bawipa nangmah na si caah nangmah lawnglawng hi zeiti sunparnak pek awk taktak le upat awk pek awk taktak cu na si ee. Hihi Pathian bia nih a kan cawnpiak mi si. Cucaah tampi chim ding kum ko Bible caang ah lak ding tampi um nain kha vial ca zapa ka ruah tiah ka ruah. Cucaah cun ka chim duhmi cu ka zuan ah phone ka duhmi cu nihin i kan ṭhut kan umnak kan timi universe pi le vawlei pi le van le vawlei zeizong vialte kan timi zong hi Pathian nih a sermi si i Pathian ta a si i a chung i ummi ceunak muihnak kan timi kan thaw kan dawpmi te kan timi vialte zong Pathian ta dihlak a si i vawlei cung thilri vialte zong hi Pathian ta dihlak a si i a chung i a ummi a tlonglengmi zong hi Pathian ta lawngte kan si i kan kut kan ke cung i a ummi kan timi sui le ngun vialte tiang zong hi Pathian ta lawngte a si i zeizong vialte hi Bawipa ta a si ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi te chim ta pakhatnak ka duh si. A poinak cu kanmah ta a si lomi mah ta si duh tuk hi sual hrampi pakhat le tluknak nganpi a si ti kha langhter ta ka duh ṭhan. Lucifer timi hi Pathian nih vanmi a ser hna i vanmi lakah a ngan bikmi ah a chiahmi cu Lucifer a si. Deire arfi ceu ti zongah morning star ti zongah kawh a si. Lucifer kong kha cu kei chim pah cang i. Mah cu Lucifer cu dah Pathian nih zeidah a khan ti si ahcun manager rian a pek. Cucaah kan thinlung ah um seh ti ka duhmi cu vawlei cungah hin zeizong vialte ownership timi pakhat lawnglawng um. A ngeitu taktak timi minung pakhat lawnglawng um. Vawlei le van le zeizong vialte zeizong vialte a ngeitu hi Pathian pakhat lawnglawng a si. Cu pa pakhat lawng cu zeizong vialte a ngeitu a si. Sihmanhsehlaw cu pa tu nih cun zei si a fale hna kha siloah pakhat khat kha cu a thilri a ngeihmi vialte cu zohkhenh hna u law ti karhter hna u law hmang hna u law tiah ṭuanvo manager bantukin a pekmi tu ceu khi kan si. Cucaah Satan nih minung ser a rak si hlan ah Pathian ralkapbu Pathian nih vancungmi hna ah hi Satan cu Lucifer cu zeidah a pek ti si ahcun cu a ngeihmi vialte manage tuah kho dingah a pek. Vanmi zong tampi a pek hna i a kuttang ṭhithruaimi vialte tor le cheng a pek hna i sui le ngun le chawva vialte ṭamnak phun zakip in Bawipa nih cu Satan cu nawl neihnak a rak pek bal ve. Sihmanhsehlaw cu Satan nih cun dawhawh Pathian rianṭuantu manager ka si ti hngal lo khan zeiti kha Pathian tluk si ka hramhram in ai tim ti cu. Phun dang ka chim si ahcun aw owner si ka ai tim ve cu. Satan nih hin dawh amah nih ngeihmi amah ta bak ah ser a timh ve cu. Cu caan zeidah a tuah? Vanmi ralkap bu kha party ai ser ve hna cu. Pathian kan do ve lai i Pathian tluk kan si ve lai. Pathian tluk ah kai cang lai i Pathian kai can rawraw hnu cun hi thil vialte ka ta an hong si lai ti ka doh. Satan nih ai timh ve cu. Satan nih hin amah Pathian ta si ko mi kha a zohkhenhtu men i diriam loin mu amah cabuai amah a inn le a lo amah pennak ser a hon i tim i cucaah cun Pathian nih zeiti zumhtlak lo sal phundang ka chim si ahcun mu thongkhat pa bantukin zumhtlak lo sal hi thil vialte tawngthamtu ah kan chia le nai thawh riangmang le keimah ka duh ning i zohkhenh loin nai lak riangmang le keimah tu lehlam cu dohnak ka timh caah hin zeiti kha a ngaihmi kha chut te ka lo kha a ngaihmi vialte ka thongkhat pa kha chut law midang pek salai ti cu. Cucaah cun Satan i a nawl ngeihnak vialte le a pennak vialte cu Pathian nih a chuh le ti. Mui lakah va hlonh u, i huat len seh. Phunnak chim seh. Mui lakah va hlonh i huat len seh ti le Satan cu vanmi hna nih Pathian ralkap bu nih an i lak riangmang i van le vawlei karah an hlonh i Satan cu nihin ah hi dirhmun a hong dirnak kha a si ti kha langhter ta. A pakhatnak manager Pathian chakengtu, a pakhatnak zumh a tlak lomi, amah ta si lomi, mah ta si ai tim zungzalmi, keimah ta ti ai ruat peng i keimah ta, keimah duhning ka hman lai, keimah nawlngeihnak tangah um seh ti a ruat pengmi pa Satan kha tlaih i hlonh a tong ti kha a pakhatnak bik ah Satan nih van chim ta ka hon duhmi si. Luka ngan 12 ah mi Luka ngan 12 a hme 16 ah mipa pakhat pa kha um, mirum pa. Lo a tuah le a lo kha vui ngai. A lo kha a hung vui tuk le amah le mah cu a ni thluahmah le voi khat cu maw mi thluachuak pa, maw mirum pa, maw mi thluachuak pa, i lawm tuah, maw ka nunnak i lawm, maw ka nunnak i lawm tuah. Zeicahtiah hi ka lo vialte a vui thluahmah i ka facang ka rawlruk nih a tlum ti lo i ka business a sang thluahmah, atu hol ka chim sia ka stock he a kai thluahmah le maw i nuam tuah. Ka hon zuar lai i ka inn vialte he ka pay off dih la le mirum pa tiah Laimi pawl nih an ka ti lai le CEBC Khrihfabu pawl nih hin ka hmai ah hin an luan i khun cang lai le ti bantuk khi ma a va ruah hnga. Maw mirum pa i lawm tuah van i ti ciammam le a dang business ka tuah rih lai, thlam ngan pipi ka sak lai le facang ka rawn thluahmah hna lai. Khristu ka cawk lai le tor le cheng an ti phun khi te si ve ko la phunphun ka cawk lai le ti le a van i ti. thluahmah le lunglawm takin ka tangka ka thilri ka ngeihmi vialte van ti ciammam lo. Cu ahcun Bawi Jesuh Khrih tahchunhnak bia a chim si. Bawi Pathian nih a zan ah a chawnh e ti. Maw mirum hrut pa tu zan ah na thi lai ti. Na seikujin vialte ka facang e, cu e khai ka stock e, ka market e, ka tangka e, cu e khai na timi vialte hi tu zan ah na thi lai le na ngeihmi tangka vialte an i cuh la ti. Na tu le pawl, na nupi le fale pawl a dang pawl nih khan an i cuh la ti nak si ko caw. Laimi zong tampi kan salam kan van thi deuh kan ngaihchia nain kan van thi zarkhatnak van di cun khe ngeimi kha ba ah thla ni za ciammam le khen tak ver la dih ko. Mirum hrut pa ngeihmi na ngeih ṭung lo ti kha hika hmun ah Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi te a si. Satan kha ai cinet lo le amah nih a ngeih lomi ngeih ai timh tikah Pathian a chuh tik i Pathian nih sal ṭhalo a ti a hlonh tikah ai cinet lo le zeidah tuah ve kan ti si ahcun Evi le Adam kha Pathian nih a ser hna i dum chungah hin a dihlak nan ei khawh ti. Eden dum kan serpiak hna le saṭil arva an khat le thingthei vialte a khat le nan um lai i zeiti nan zoh nan khenh lai, nan karhter hna lai i nan thlawh nan vuat lai, nan zohkhenh lai ti kha Pathian nih Evi le Adam kha a pek hna caah hi dum lai i ummi thingkung hna hi mi tawng lai ci u, zeicahtiah ti keimah ta a si a ti. Ka ta si ca hin tawng hlah u. Cu nan nih cu a chung tu a um lo, thil dangdang vialte cu nan duh tawk nan tong khawh, nan ei khawh, nan din khawh ko a ti. Sihmanhsehlaw zeiti a ngeitu cu keimah ka si ti ka duh a owner taktak a ngeitu cu keimah ka si, philh hlah u. Cun a lai ta zong hi tawng hlah u, keimah ta si hi aw ti kha Pathian nih chimh bak mi hna si. Satan theu kan ti cu a zia te ka tlau lo le a voi khatnak i amah zuam ai zuam i owner ai cu i a ngah kho lo i hlonh a si hnu khan a dawt tukmi a fa Evi le Adam kha a va tukforh hna le nan thi lai lo, Pathian ta kha hei tawng u ti caw. Pathian nih ka ta a timi dum laifang i ummi khi va kal u law, va tawng u law, va la va ṭo u law, ei u law, zeiti amah bantuk nan fim ve ko lai cu te. An hlen hna ca pei si ko cu ti kha Satan nih a fial hna cu. Phundang ka chim si ahcun Satan nih khan Evi le Adam kha Pathian ta ownership timi Pathian ta kha daw va cu ve ding le va lak ve ding in a fial hna cu. Evi nih lo ko a lak le hon ei tikah chiatserhnak atu bantuk kan tonnak a si. Cucaah cu thawk cun Adam i Adam Evi le Adam i hrimmi tefa vialte hi ka ta ti kan uar dih. Kan pu Satan nih khan Evi le Adam kha hlen cang hna le cu hna thawk cun nihin ni tiang he kan si dih le kan ta ti kan uar dih. Ar kan uar lawng kha sal a ruah zong kan i ruah taktak. Na nunnak zong nangmah ta dawh nai ruah cu. Na nupi zong nangmah ta nai ruah. Na pasal zong nangmah ta na ruah. Na fale hrimhrim cu nangmah ta bak na ruah hna le ṭhan ṭha tuahter bak na duh hna. Na duh ning paoh um hna seh ti na duh hna. Zei ruangah na ta na ruah caah si. Kan chaw kan va kan thilri vialte kan zeizong vialte zong hi kanmah ta kan ruah dih cikcek. Cucu cu cun pakhat hnu pakhat a hong rami a hong si ti kha langhter ka duh. Taktak le a ngaingai te ti lo ahcun you own nothing. Zeihmanh ngeimi na ngei lo. Nihin ni inn nei pawl tu kan chimmi kha mu. Inn nei na kut thlir ka timi nak ah nan inn si lo. Nan inn si lo. Ho man inn neimi nan um lo. Motor ngeimi zong kan um nei kan um lo. Kan nunnak zong kan mah ta si lo. Atu ke kan nunnak kai ti lemang ve hi mu. Bawipa kan nunnak ka ti kan nunnak si lo. Pathian nih a ka hlanmi nunnak a si. Neimi kan ngei lo cu le nau hna. Pathian te nih kan kan hlan ko cu. A ṭhat tuknak tu cu manager level in an kan hlan. Tawng tham hna seh ti ko. Manage tu hna seh ti, hmang hna seh ti. A herh ning in tawlrel ko hna seh ti bak. Sihmanhsehlaw aho aho duhnak in dah kan hman lai? A neitu pa duhnak in hmang hna seh ti dawh kan duh cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Dawmi nu le pa u le nau hna, a ngaingai takte ti lo ahcun kan nunnak hi kan thih lai ruahmah ah kan dam lo tikah sizung sekhan kan panh le nikhat te zei kan ti hnga, oxygen kan phoih piak hlah u, nikhat te zong hi kan bunh piak ko ti kha kan hal lengmang mi hna si. Kan nunnak nazi pakhat te le nikhat te soh ding hmanh ah kan i zuam nain kanmah nih kan i soh khawh ṭung lo. A zei ruang ah dah kan soh khawh lo? Kan nunnak kan ta si lo caah si ko cu. Kan ta hi seh kan duah kan zam mai ko la caw. Kan hei zam la la kum khat thi ding mi nak kum thum na kan hei soh tak la. Kan hei zam mai ko la kan duh kan kan nunnak zong kha. Ngai ngai tak te kan tak kan zawt zong ah kanmah tein kan i damter kho ṭung lo. A ngaingai tak te kan ngandamnak zong hi kanmah ta si ṭung lo. U le nau hna, kan mui hmanh hi aw kanmah ta si lo, kan pum zong hi. Kei ka mui na rem ka duh ngai na zei te ngai ngai a rem kho lo. Cu si ko cu nan si ko la cu. Rem nan duh ngai ve ko lai. A thar bak hin mu, a thar bak hin van thleng pat zong hin nan duh ve ko lai nang kan ta kho ngai ngai lo cu. Kan mui le kan sam le kan pumrua te zong kan rem kho ngai ngai mi um lo. A zei ngai ngai kan tuah kho mi khum lo. Tahchunhnak ah mu ngaihchiat tuk lio a si ko bu khin tahchunhnak ka langhter bia mu kan fiannak ding ah. Thantlang khua hi Thantlang minung ka si ve caah kan i lung kan i uar tuk ve caah mah chuahkehnak khua le ram kan ti caah sui khua kan ti chel ngun khua kan ti chel a phunphun kan ti. Biazai zai khi kan lo le hla ṭha ṭha khe chut lo kan phuah le kan dawt tuk ve kan i ngaih ve nak kan chuahkehnak a si caah si. Cuka cun zei si inn nan sa cio cu a cheu le bang cu inn thum in li nei mi hna nan um kho. Atu ah Thantlang vai ah cuti ka ti tikah nan thing hang hlah u. E Thantlang inn kang cu zing kan peu tiah minung pakhat hna inn thum hna ngei mi hna nan inn li nei mi hna nan um ko caah inn ha chat mo nan sak van bawipa hna hi kan chat chairman pa hna hi he chat le mo inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha sak sak ding a si. Sinain kan ta si maw a si lo. Hi miṭhep ka ram he a ciam dih ko hi. Na ta na ram na thilri siseh law na protect khawh men lai cu a zei hmanh kan tuah khawh mi um a ciam le a ting thong thong in kan ti ka inn hi zuar ning la ting thong thum ting thong li sela kan ti mi vialte hi vutca ma Nihin i na umnak na inn na lo na motor car na tangka vial na thilri vialte hi zan khat bak ah khin vutcam ah a cang kho dih. Na fanu na fapa vialte na loke vutcam ah zan khat an cang kho dih. Zeicahtiah na ta si lo caah si. Nangmah ngeihmi si lo caah si. Na control kho lo. Nangmah nih a zeitik hmanh control zong na tuah kho lo. A control khotu cu Pathian lawnglawng a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cuti si ah zia unau nangmah ta hman in na hman ne. Na nunnak bak in nangmah ta hman bak na hman. Ka nunnak bak in keimah ta hman ka hman. Keimah no sakalmai bia kan chim tikah ka kong ah hin zeiti ka kong ai thlak lo a ho man ka kong ai thlak lo keimah no le si ah kan ti top ko. Na kong cu thlak hlau na kan ti tak nangmah nawl ti na chim duhnak cu nangmah cu a ngeitu bak ah nai ruah le na nunnak kha nangmah ta nai ruah le a ngai ngai tak te ti lo ah cu ti na tinak ruang cu nangmah ka pei nangmah ta nai ruah cu na nupi zong hi ka duh ning in thu dir na ti lengmang nak ka duh ning na si lo caah kan mak la na tinak vialte le kan pa hi ka duh ning si lo caah kan mak la na tinak le na fanu le na fapa na duh ning an si lo ruangah na ṭhawl hna le cun thil dangdang ruangah na chawva kong zongah keimah nawl keimah ta na tinak ruang cu zeizong vialte keimah ta ti bakah naa ruah sual caah khan a si ti kha ka hmun ah van langhter ta ka duh mi si. A poinak cu keimah ta ti i ruah hi a poi tuknak kan chim ta hna lai. Zeizong vialte keimah ta ti nai ruah hnu ahcun nangmah kha a lu bik nawl ngeitu na si peng. Nangmah kha a lu bik nawl ngeitu na si peng. Na nunnak zong hi nangmah ta nai ruah caan na duh paoh na nunnak si. Na nunnak hi Pathian ta a si ti hi hngal la cu fiang la cu na duh ning na hmang ngam bak la lo. U le nau hna na lungtlin lo ah na lungtlin lo ah na lung a dong i na lung a don tikah na nunnak zong kha nai lak mei ko. Mah le mah hna kan nunnak kan i la mei ko. Cun a fawinak in chim ahcun kan nupi le kan fale te hna, kan pasal te hna zong kan lung a tlin lo tikah kan duh ning an si lo ah an duh le kan vuak mei, kan duh le kan phomh mei hna, kan duh ning paoh kan tuah mei hna, kan duh le kan ṭhen mei hna. A ruang cu zeizong vialte hi kanmah ta kan ruah i kanmah diriamnak kanmah lung kan tong hna seh ti hi kan duh dih. Khakha kha ruang a si. Ka ta ti nai ruah le cangka zeidah rak lut? Satan thinlung a lut cu zeidah lut? Nai phorhlaw. Na inn khi ka inn ti na ruah le cangka ke cu inn ngei ka si ti nai phorhlaw colh. Na bank chung i tangka vialte khi ka ta ti nai ruah caah khan kei cu tangka nei ka si ti nai ruat colh. Sui le ngun chawva tampi na inn i um ruang na thingkuang um ruang ka sui ka ngun na ti ruangah khan mirum ah nai ruat. Thilri vialte zeizong vialte cuti si tikah nai uah khani khan phorhlawtnak a chuahter pa ngei a chia. Cu ve bantukin kam khat lei ah ka ta ti nai ruah tikah nai ruah tukmi ka ka ta ka innpi ti na ruahmi inn kha a kangh tikah na lung a rawk. Ka phaisa vialte na ti vialte business na tuahmi vialte na hong sung dih tikah khan na lung a rawk i na depress na stress na depress i nun hmanh na huam ti lo biakinn panh hmanh na huam ti lo. Thil pakhat kha na tuahmi na tlamtlin lo tikah a si paoh in si ko cang seh na ti le na pum hi zudinnak le hor duh cuainak le duh paoh va si ko cang seh tiah na pum hi na hman. Cucu keimah ta ti naa ruah peng caah a si. Na sungh tuk manh zongah khin oh ka nunnak te Bawipa ta si ti kha hngal lo. Thluachuah Bawipa nih tampi an hrawm zongah khin Bawipa ta a si ti hi hngal lo. Bawipa hmai ah toidor tein na um kho ko lai ti hi Pathian bia nih a kan chimh a kan cawnpiak mi te a si. Job Job kha nan hmuh i Job kha tuak hmanh u a fanu fapa dawdaw a ngeih hna la cu fanu fapa dawdaw cu nikhat ah an pahra ning an thi dih. A ngeihmi still arva vialte a ngeihmi vialte a chawva vialte kha a dihlak in zeiti an thi dih an lo tlau dih. Cun amah a mipum hrimhrim zong kha ka ta ti ruahmi pum hrimhrim zong kha zawtnak hmarung nih a tlunh dih i khati bak khan Job kha nunnak a tuarmi si. Sihmanhsehlaw Job nih a fianmi cu zeidah si ti si ahcun keimah ta an si lo. Bawipa nih a ka pek i Bawipa nih a lak ṭhan a ti ko. Bawipa pekmi a si, Bawipa nih a lak ṭhan, Bawipa nawl a si ti, Bawipa min thangṭhat si ko seh a ti cu. U le nau hna. Job nih hin a fian ngaimi cu ngeimi ka rak ngei lo hi ta. Ngeimi zeihmanh ka ngei lo. Ka ngeihmi cu Bawipa nih a ka hlanh chommi a si ti hi a fianmi si. Nang le kei cu si si la ka sung cikcek ka caw ka sung ka na ka sung ka tu ka sung ka meh ka sung ka fa ka sung ka tilal ka that bak la. Sihmanhsehlaw ni cu si lo ka ta ti lo Bawipa pekmi a si Bawipa nih a lak ṭhan timi a thinlung a ngeih khawhnak cu zeizong vialte ngeitu hi Pathian a si ko ti kha ka nunnak le ka fanu le ka fapa zong hi zeizong vialte Bawipa ta a si ko ti kha fiang tein a hngalh khawh caah a thuk bikmi muihnak chung zongah Bawipa a thangṭhat khawhnak hi Pathian ta a si ko ti hngalhfian hi a rak biapi ti hi langhter ta ka duh si. Pakhatnak ah cun Pathian nih a ngeihmi thilri vialte zeiti kha Lucifer kha manage rak tuahter bal a rak tlaihter. A pahnihnak ah zeidah a rak tlaihter kan ti si ahcun Vanmi hna rak tlaihter hna i cun a pahnihnak ah zeidah tlaihter kan ti si ahcun Evi le Adam si. Atu hi a pathumnak hi nangmah le keimah hi Pathian thilri zohkhenhtu, Pathian thil zohkhenhtu kan hong si ti kha a pathumnak ah van langhter ta ka duh mi si. Hika zawn ah Matthai 24, 45 51 ka te hi van chim ta ka duh. Jesuh Khrih nih cu kong cu cu kong stewardship kong cu cu kong cu Jesuh Khrih nih hika zawn ah pakhatnak a kan cawnpiak mi si. Pakhatnak kan cawnpiak mi cu Bawipa um ti, mirum pa pakhat pa um le bawipa pakhat pa um le cu mirum pa nih cun zeidah tuah kan ti si ahcun ti sal pahnih a nei ti. Aw a tu bantukin a sinum pahnih sal pahnih a ngei le a kut tangmi pahnih a nei le cu ahcun pakhat pa cu ti khual a tlawn lai a chimmi hna le cu a chimmi an zei si kan ti si ahcun ka ngeihmi ka sin um vialte ti ei minung daw si ei ka ngeihmi ka inn i ummi ka sin um vialte na rak zoh hna lai rawl ṭha tein na pek hna lai i na zoh na khen hna lai zing ah zan ah an thaw an ṭhut an dir ah seh rian an ṭuan ding ning seh tihin nan ṭuan lai tihin nan ṭhu lai nan it lai nan tho lai nan cawl nan cang lai cucu kha kha nan tuah lai timi vialte ṭha tein ṭuanvo na rak pek hna na zohkhenh hna lai ti innchung i ummi thilri zeizong vialte ka ṭha tein nan rak zohkhenh na zohkhenh hna lai tiah a bawipa nih cun rian a fial hna. Cu ahcun ti khual a tlawng i saupi a tlawng ee ti. A rak kir le a rak kir lio ah khan ruah pak lo pin a thi tein ruah pak lo pin a rak kir ti. Cu lio ah cun a salpa pakhat pa nih cun ti fel tuk in inn kha rak zoh. Fel tuk in a sal le zoh sinum vialte a zoh hna a zohkhenhmi a hmuh tikah a bawipa cu aa lawm tuk ti. A bawipa nih a ra sal ṭha nangmah pa zumhtlak sal na si sal ṭha hong tuah law ka lunglawmhnak rak ka hrawm tuah tiah khan a ti ee ti si. Sihmanhsehlaw sal pakhat tu cu ti ka bawipa hi a tlung deng bal lai lo a ra deng bal lai lo hei cu a ti le zeidah a tuah ti kha a sal le vialte cu a hrem hna ti a hrem hna a ṭhuat hna ti rawl ṭha te zong na pe hna lo innchung kur kha ṭha te na zohkhenh lo i amah cu zuri pawl hna sin a kal ve he duh tawk in a va ṭhu a va dir ve ti. A bawipa nih zumhtlak lo sel a ti. A bawipa nih ni donghnak ah cun dan a tat i a bawipa nih a ti. Fakpi in a hrem hei te ko si a tuk a hrem i dan a tat ti kha a kan cawnpiak mi te tahchunhnak bia van chim ta ka duh. Leng ah ka chuak la ka ti i tahchunhnak mu leng ah ka chuak la ka ti i ka nu hi ka nu nau rak zoh hna ka ti. Tampi ka chim lo. Ka nu leng ka chuak lai nau rak zoh hna ka ti. Nau rak zoh hna ka ti tikah khan lep i pei ti hi zoh khi si lo. Nau zoh timi cu An i sik tikah tlangtlak hau si lo ding an tuah hau. An rawl ṭam tikah rawl pek hau. An mit kuah cun ihter a hau. An zun nan i ce i an diaper a cin a si ahcun an diaper kha thlenpiak a hau. An tak a cin an thlenpiak a hau. Inn lo tang i headset ma buai ci rum si ahcun fim tawl a hau. Nau zau kan ti ko nain a tuahmi thil vialte kha ai tlai dih. Cu ve bantuk na bawipa nih hin a salpa kha rak zohkhenh a ti tikah hin cu vialte cu aa tel dih. Cucu nangmah le keimah hi dawh a kan fialmi kan si cu. Pathian nih Evi le Adam hin ṭha tein ṭha tein nan zohkhenh lai. Ni ni caan ah na chungkhur khar zohkhenh ti hi Pathian nih a kan fialmi si. A ngeitu cu Pathian a si. Na nupi na fale zohkhenh a ti tikah khin buh pek top facang pek top lawng si lo. Taksa zong ah him tein na zohkhenh ve bantukin a thlarau ca zohkhenh zong aa tel. A thinlung zohkhenh zong aa tel. Cu ve bantukin cu vialte zohkhenh cu aa tel dih. A Bawipa nih zumhtlak a tinak cu Bawipa nih a ngeihmi thilri vialte kha felfai tein ningcang tein a rak zoh tikah a Bawipa nih zumhtlak ser ṭha a tinak si. U le nau hna, Pathian nih hin kan nu le hna, kan pa le hna, u le nau kan nih dihlak Bawipa nih cucu zohkhenh cu ṭuanvo a kan pek i zeitindah nan zohkhenh? Bawipa he aa lawm hnga maw? Na nunnak hi zeitindah na zohkhenh na ṭhekkhiar? Nangmah nunnak hi ka nunnak hi a duh paoh in si ko seh tiin ma na tuah maw? Na nunnak hi ṭha tein dah Bawipa duhning na ṭhanter ve? Na zohkhenh, na kilkawi, na fanu, na nupi, na pasal hi teh Bawipa duhning in na zoh na khenh maw? Na kil na kawi maw? Na fale hna te Bawipa duhning in na zoh na khenh hna maw? Pathian nih an pekmi tangka chawva vialte hrimhrim hi teh nangmah duhning in mam na hei hman tok ko, na duhmi paoh na vai cawk top ko, asiloah Pathian duhning in dah na chaw na va zong hin na hman ti hi hika zawn bia nih a kan cawnpiakmi a si ti kha langhter ka duh. A tangah tunai kan rel pakhat van langhter ta ka duh. Mathai 25 hleilin 30 ah kan hmuhmi cu zumhtlak sel ṭha timi pathum, zumhtlak sel kong minung pathum kong a langhter. Hika zawn hi Bible ca nan rel tikah bahutu ta bantuk in van pial hlei ka duhmi cu ESV, English Standard Version nih, ESV le King James le a dangdang version pawl nih cun thong nga ti lo ma kha kha talent panga ti, talent panga ti, talent panga, talent pahnih, talent pakhat ti a ti. Cakhaw cun Kawl Bible nih khin cun nguai a khuat nga ze a ti. Hi pakhat pa hi sui hrai in hrai nga se mu 50 ti khakha a pek a ti. Pakhat cu hnase a ti, pakhat cu tase a ti. Cun kan nih atu i kan i tlaihmi hika tu nih hin cun talent 5000, 2000, 1000 tiah a ti. Le cucaah cun a 5000 le panga le vei kong khuati vom ko seh la idea khai khat i hihi zeidah a chim kan ti si ahcun hi tangka hi a thiammi pawl nih an tuak tikah minung pakhat nih hin kum khat chung i thi deng i a nunnak dihlak i a ṭuan i a hmuhmi tangka hi thongkhat pa nih a hmuhmi tluk hrawng a si ti si. Cucaah thong a pa nih hin minung panga nan i fonh i kumpi ku nan thih tiang rian nan ṭuanmi nan hmuhmi tangka dihlak khi thong nga ti a ṭialmi tluk hrawnghrang kha a chiah ti an ti. Cucaah cun mirum pa a bawipa nih tangka tam taktak khi a pek hna ti kha a fiang. A pakhatnak pa tangka tor cheng zohkhenhtu ah a pek i pahnihnak hi tangka tam tak a pek i thongkhat pa lila zong man cu minung pakhat i a nunnak dihlak i kum khat a thih tiang a ṭuanmi a hmuhmi tangka a si i cu a pek ti kha nan van fiannak dingah langhter ka duh. Mah cu a pek hna cun bawipa nih ti cu anmah le zeiti kha anmah le an i tlak ning cio an thil ti khawh ning cio na pek hna ti. Ni ni caan ah Pathian hi kan sining dihlak a hngal dih tu si. A chok keng le a chaw a chaw zohkhenh a kan fial tikah hin kanmah le kan ti khawh tawk le kanmah le kan sining hoih cio Bawipa nih a kan pek ni cu thiang le fiang tein kan cawnpiak mi si. Neh hnu tikah a bawipa nih a rat tik i bia a ceih hna tikah khan thong nga pa nih tangka thong nga a zat dang a chuahpi ruang ai lawmh hlei si lo. Thong hnih pa nih a dang thong hnih a chuahpi mi a mong ruang khan bawipa ai lawmh mi si lo. Bawipa ai lawmh mi tu cu a pekmi hna cung i zumhtlak tein rian an ṭuanmi cungah bawipa ai lawmh mi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan lak zongah hin hi vialte a ṭhumi vialte lakah hin thong nga pa bantukin Pathian nih a chaw kengtu dingah le rian in hrawmmi hna nan um lai. A fim deuhmi zong nan um lai cu. Cathiam deuhmi zong nan um lai cu. Aw ṭha deuh zong nan um lai cu. Phungchim thiammi zong nan um lai cu. Cawnpiak thiam zong nan um lai cu. A hngal ngaimi zong nan um lai cu. A rum deuhmi zong nan um lai cu. Cun a fit ngaimi zong nan um lai cu. Pathian nih thong a pa bantukin Bawipa nih hi vialte hi tiah a sunparnak ding caah rian an hrawmhmi hna a si. Cu ve bantukin a ti kho deuh lomi kan um ve lai cu. A ti kho lo deuhmi pa kha kanmah le ti khawh ning tein hi hi tiah thong hi hi te hi hi te hi tiah a pekmi um lai cu. A ti kho lo chinchinmi kan um lai cu. Cu a ti kho lo chinchinmi cu cu deuh cu deuh kha deuh tiah hin Bawipa nih rian a kan pek cio. Cucaah cun zeitik hmanh ah kan i pal lo dingmi cu thong a pa le thong hnih pa nan tahchunh la lo. Nan van fiang thiam maw? Thong a pa le thong hnih pa he cuai nan thlai ṭi lai lo. Bawipa nih zeitik hmanh ah thong a le thong hnih cuai thlai ai timmi si lo. Cucaah ani vial khi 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 tluk a si la ani vial khi khi a si lo tiah nan tahchunh la lo. Zeicahtiah Pathian nih talent a kan pekmi hrimhrim hi aa khat lo ti kha a fiang. Cucaah cun a cheukhat cu pastor paruk kan um la, paruk lakah phungchim a thiam takmi um la le pakhat cu a thiam lo ngang hna kan um ve men la. Khakha Pathian nih zeitluk in dah Bawipa nih a riam konak caah zeitluk in dah Bawipa nih hin rian a kan hrawm timi kha aa hngat. Ka hei langhter duhmi cu cu bantuk nanmah cio zong nan si lai. Cucaah hika zawn hmun ah Pathian a buai lomi cu a zat hi pa hi cuzat a nei i cuzat a thiam i hi pa hi cuzat lawng a thiam timi a buai bal lo. Pathian a buaimi tu cu ka pekmi hna zumhtlak tein an ṭuan ma ti bak Bawipa buaimi si ko. U le nau hna, vancung khua sui i kan va phak te te zongah hin aw pahrang tam tuk na ngaimi ruang khin a hlei in Bawipa nih hin laksawng a ka pek lai tiah ka ka zum lo. Nan fit tuk ruangah khin vancung ah khin aw a hlei a hluat in na mui hna ai dawh pa hlasak na thiam pa piano tum na thiam daram tum na thiam na aw ṭha pa timi vialte a phunphun na ngeimi ruang khin a hlei in tangka tampi an pe lai laksawng an pe lai tiah ka zum lo. An pek dingmi tu cu hi si lai. A chaw na kenmi tu a thil na kenmi tu ah zumhtlak tein a rian na ṭuan piak ma ti tu hi Bawipa nih a zoh deuhmi si te ko lai. Cucaah cu hna pahnih cu an rak ra le a ti. Cu hna pahnih cu an rak ra le Bawipa thong nga na ka pek le thong nga ka van put ṭhan ti. Bawipa kei zong thong hnih na ka pek le thong hnih te ka van pe ka van put ṭhan ti. Pathian nih an Bawipa nih cu hna pahnih cung i a chimmi bia deh kha zong ah pakhat hmanh ai luaimi um lo. An pahnih tein a timi cu rak ra law ka lunglawmhnak hi rak ka hrawm tuah. Zumhtlak salṭha well done good job ti bak ah Pathian nih a kawh hna. Zeicahtiah kan pekmi thil hmete hin zumhtlak tein na ṭuan ee ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. A ngaingai ti cin pulpit cung i kan dir ruang ah hin laksawng a ngan hlei la lo. Ahohmanh hmu lo te i khika te thla nan cam rum ruang ah khin a hme hlei fut lai lo. Zumhtlak tein Pathian nih ṭuanvo a kan pekmi cio i zumhtlak te rian kan ṭuan tik tu ah hin Bawipa aa lawm i cu ai lawmhnak nih cun zeiti ka lunglawmhnak rak ka hrawm a ti pakhatnak. A pahnihnak cu thil ngan deuhmi zohkhenhtu a kan fial cang lai ee. Cucu hi kai zawn te maru te a si ti ka lawngter ka duh. Sihmanhsehlaw thongkhat pa tu cu te Bawipa na ka pekmi hi ka thu a ti ko ka chia ka cawlcangpi huam lo ti dak se foi dak sima a cawlcangpi huam lo a chia top zumh tlak lo sal na si ti cu. Cucaah stewardship timi ka biahram i ka kal tikah khan stewardship timi cu zeidah si? Amazing company a ngeitu pa nih manager a hlan tikah hin fang khat hmanh a miak hmu hlah sehla tangka billion zakhat a pek la billion zakhat cu inn sa top sehla chia top sehla a bawipa ai lawm la ma lawm hlah. Zei ruangah dah a bawipa CEO pa cu ai lawmh ti ahcun manager nih headset maw rian a ṭuan a cawl a cangpi tikah khan phaisa a karh tikah khan company a ngeitu pa CEO pa aa lawm. Cu ve bantukin Pathian nih mit a kan pekmi, ka kan pekmi, kut a kan pekmi, tangka chawlawang kan hlanmi vialte, Pathian nih pahrang a kan pekmi vialte hi chia a sawhsawh ding ah ahohmanh a kan pekmi kan um lo. Zeitin karhter ding ah do Bawipa nih a kan pek cu. Amah thangṭhatnak caah, amah sunpar leingannak caah, amah pennak caah karhter ding ah pei Bawipa nih a kan pek cu. Fapa Jesuh Khrih van i vawlei i a rak rat zong hi hei rat sawsawh a rat ṭung lo. Cu pennak cu vawlei cung vialte a karh khawhnak hnga ding ca pei Bawi Jesuh Khrih kan ca rat i a nunnak a pek cu u le nau. Cucu Pathian bia nih hin a kan cawnpiak mi si. Thantlang ah inn pakhat te hi kan no lio te kanmah ramdang chuah hlan ah hin kan kuat bak in kuli ṭuan chom in headset maw tiah rian kan ṭuan le thing inn dot hnih kan sa. A hme te sa chia te. Mah cu thing in dot hnih te cu kan sa le har tuk lung i kuli ṭuan chom bu te sakmi kan ti cu aw ṭam phu a ngei tuk atu i ramdang i tangka ting ting thong thong hei kuat i hei sak men khi si lo. Kan nih cu kanmah bak nih zipaw kan thu i kan sak bak mi si tikah hin cu inn te cu aw a ṭam phu hi a ngan tuk. Cucaah cun hawi dang ting thong thong i an inn kang lai i kan inn chia te thing inn te a kang ah khan kei cu a cal bak ka cal ve lo zeicahtiah kan ngakchiat lio tein zipaw thideng kai thut kai thut ve mi thideng si. Mah cu inn cu pahnih nih an kan hlan. A pakhatnak ah gospel bu nih an kan hlan. Gospel bu nih an kan hlan le an pastor pa hi a fel tuk mi si. An nu zong fel tuk. An kan hlan le zeidah an tuah? Nithum ni zan, niruk ni zan, niruk ni thlan cam, Pathian thangṭhatnak inn ah an hman, inn pawngkam an then, inn hi thianghlim tein an tuah, timbaw si hna khi an thuk, a thiang deuh lo an timi hna kha an ṭawl, inn pa sak thang lam te hna a cetmi hna kha tilu ti hna an ser lai. Ṭha tein an zohkhenh le kai lawmh tuk ning hi khuaruah. Le cucaah cun anmah nih inn neitu ca thla kan campiak lengmang ca Bawipa hi inn neitu hna ca hin thla kan campiak hna thluachuahnak pe hna an ti lengmang. Ka pa ai lawm tuk le ka nu ai lawm tuk le Christmas hrawnghrang si inn man kan in la hna la lo zeicahtiah kan i lawm tuk thla nan kan campiak lai a ti hna. Inn man kan in pe kho la lo an ti zong sila kan pe duh hlah nan kan pek khawh lo zong a poi lo ti hna. Nanmah he a zungzal in hika te um te hin um lo kan in duh hna kan ti hna le kan i lawm tuk. Ka inn kha kan inn kha phundang chim ahcun ṭhat tuk in an zoh an khenh le fel tuk in an zoh tikah kan i lawm tuk. An nih biak nan caw cial ngel le biak nan caw le biak kan nei ve cang ti le an i ṭhial le hi in cu midang hlan cang hna an ti le kha duh mi nan um maw kan ti le vai pawl ṭhengmawng pawl kawl dok lai dok ṭhengmawng pawl an ra le cu nih cun a run bak cun an hman ah a hei hnom tuk ding ah in zupalang lawng te a kilkawi a hei hnom ning hi vampang hna hi val thing ba si hnom hei ti ngawt bak khin a um timbaw si hman khi a thuk kho la lo dah ka ti hnom ka thenh ta di hau la ti hna ṭawl di kha a hei hnom tuk ning lu ti hi a luang thing hi a rop in tang hna ka pom hna kha rop bantuk in um le zeidah ka lung a chuak ca ṭhawl bak ka duh ko a zei hi le lo ṭha te a zohkhenh a ṭhakhiar kho lomi minung a huam lomi minung ca ṭhawl bak ding hi bantuk minung hi ti bak kha ka lung ah chuak cu bantuk te cu si Pathian nih hin a ngeihmi thilri ei in le a lo a zeizong vialte hi an hlanhmi na si cu zo ve hna seh ti ka Bawipa nih an hlanhmi hna si cu cu a kan hlanhmi cu gospel Khrihfabu bantukin ma kan zoh maw ṭhengmawng pawl zo in dah kan zoh ti kha biapi tuk ṭhengmawng zo in ṭhengmawng pawl um i na inn le na lo na nunnak na hman a si ahcun na Bawipa ra la le zumh tlak lo sal Vawlei ah ka duh kum 30 le kum nga kan nunter le kum 40 kan nunter le zudin sai lawng men ren ko hi ka duh biakinn chung phak bal ṭung lo na aw ṭha tak kan hei aw ṭhatnak kan pe le biakinn zong ah voi khat te zong hla zong na sa bal lo Bawipa thlacam zong na hruai bal lo a cucu Facebook lawng ah live nai thla le ki ṭha nai tum na na khuang pek le ka duh a kan ti top ko la ka don nai mui hi vialte na mui dawh nak vialte hna ka dah pulpit cung hna hlarem nak tala van hmang ve la pam lo maw ti ko la cha kai langter duh mi chu mu tangka tawk la cheng kan pek la ka dua chu tangka tawk la cheng che nangma duh nak long te stick ei nak long te la barbecue le hei ti la barbecue ro nak long te min man ko hi zia Laitlang ei ok nei lo mi nu ne nau vialte hna chan na hman pa ve lo zia Khrihfabu ca zong a bawi parian ṭuan nak ca na hman pa ve lo zia he mission ca zong ah na hman pa ve lo hi vialte kan pekmi hi ka ram kauternak ca zohkhentu ding manager bantuk kan pekmi to ko si cu ti kha a ti bak ko cucaah thil hme te kan kenter hmanh ah pei tluk in zumh awk na tlak lo cucaah cun na ngeihmi hi chu a si cang lai i a ti na kha cang na vai rial cang lai ti ko cu thong khat pa kha Satan dawh a hlonh cang kha mu tu zong he kan hlonh lai ti bak u le nau hna cucaah kannih zong he Pathian nih cu bantuk te cu a kan pekmi si nunnak kan dihlak na kan hrawm dih nikhat ah nazi 24 kan nei cio minung hi tuan a thimi zong kan um la tlai a thimi zong kan um la sihmanhsehlaw vawlei cungah nunnak a kan hrawm dih Cu ve bantuk na pahnihnak ah kan pekmi opportunity rianṭuan khawhnak caan ṭha kan pek Khrihfabu kan pek nu le va an kan pek chungkhar kan pek fanu fapa kan pek khua ram an kan pek mi minung lakah khua kan sa kan pawngkam ah rianṭuan khawhnak channel tampi Bawipa nih a kan pek i kan ṭuan duh ahcun ṭuan cawk lo a si resources resource tam tuk kan nei hmur le ka thil le lungmit le kan zeizong vialte tuah khawhnak resource tampi kan nei fimthiamnak hngalhnak kan nei Cu vialte cu Bawipa nih a kan pek dih mi si. Nan ṭuan maw ti kha si te ko lai. Cucaah Pathian thil keng tu ṭha na si maw? Pathian thil zohkhenh tu ṭha na si maw ka si maw ti hi tuni caan ah sawm kan duhmi hna si. Cucaah na nunnak hi nangmah ta hman hmang ti hlah. Na inn lo, na chawva vialte, na thil ti khawhnak vialte hi nangmah ta ruan nangmah ta hman hmang ti hlah. Bawipa ta a si caah kei cu a kilkawitu le a zohkhenhtu le manage a tuahtu le a ṭhanchotertu le a karhtertu ka si ti lungput ngei in na nunnak ka nunnak ka hman tikah hin Bawipa ai lawm ko ti chim ta ka duh si. Spiritual mi khi thlarau puitling tling lo ti an tahnak khi ka rel le hi an stewardship hi ai tel bak. Pathian ta a si ti ṭha te a hngal i Pathian ta a si ko ka ngeihmi vialte ti ṭha te a hmang thiammi hi thlarau puitling mi cu an si ti hi hika zawn ah an ṭialmi pakhat van langhter ta ka duh. Cucaah cute cu nihin ni caan ah a biapi tuk. Ngeihmi kan nei lo. A donghnak bik ah inn nei nan um maw nan kut thlir tuah. Nan um ti lo. Motor nei nan um maw? Nan um ti lo. Neihmi pakhat hmanh nan ngei ti lo. Nan ngeihmi cu a chakengtu, a thil zohtu nan si. Zumhtlakmi manager si hna si ti kha hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Ṭhami si le Bawipa thar thluachuah kan pek pek ko seh.